Shalom shalom nshuti bakundwa mudukurikirana ku rubuga rwa Hardworker News, Hardworker for Real, reka tubaramutse tubifuriza amahoro y'Imana aho muherereye hose, abari mu Burundi, abari muri France n'abari n'ahandi kure na kure, reka tubifurize kumererwa neza cane. Tugiye kurabira hamwe rero icigwa abantu benshi bari barindiranye igishika, icigwa abantu benshi bagiye baratubaza cane ati mbega none iyo shadow muguma muravuga bayikorera stacking gute? Ko twayaguze tukabura ingene tuyakora stacking. Reka tubereke kino cigwa, ariko nashaka ndabasobanurira harimwo itandukaniro hagati ya coin na token. Coin ni iyahe? Reka tubereke hano, coin aba ari crypto iba ifise blockchain yayo. Akarorero dufise Koa, iyi Koa nayo akaba ari token ya Koa blockchain. Iyi Koa blockchain rero musanzwe ko ari Koa network cyangwa se Koa ecosystem, coin yayo bayita Koa, ariko munsi turafise iyindi crypto yitwa Shadow. Iyi Shadow ni token bivanye nuko iyi projet ya Shadow yubakiye kuri projet ya Koa blockchain. Iyi Shadow rero icigira crypto yitwa token, ico mubanze mugende mukimenya. Iyo ugiye gukora stacking rero muri Koa tutwara website ya Koa yatanzwe na CoreDAO, ariko iyo tugiye gukora stacking muri Shadow duca dutwara website ya Shadow kuko ni projet zibiri zitandukanye, naho imwe yubakiye ku yindi, gusa zose zifuza iterambere. Nuko rero iki cigwa rero ntikiza kuba kirekire cane, ariko reka tubereke uburyo bikorwa. Murabizi yuko iyo umuntu agiye gukorera igikorwa muri MetaMask wallet yiwe cyangwa se mu yindi wallet yo bakoresha, atwara website link y'iyo projet akayicana muri navigateur bakoresha igifaransa, browser ku bakoresha icongereza. Iyo ariyo yose bivana naho uca urarondera, hari izo urinda guca muri parametre plutôt kutu dukwego dutatu twa option, hakaba n'izindi uhita ubibona. Nk'iyi MetaMask dufise uyu mwanya iri updated, uca ubibona. Mwese mukore mise à jour update ya MetaMask wallet yanyu. Nuko rero umaze kuhafyonda ukayugurura, uca ugenda ukaza kwandika ya link. Aho mwandika nibaza ko mumaze kuhasobanukirwa, uwandikayo ya link wari wayikopiye uca uyigira paste ukayiconnecta, hama umara kuyiconnecta ikiyugurura. Imaze kwiyugurura mbega bica bigenda gute? Hari igihe ishobora kugenderako bivanye nuko wari usanzwe uriko urayikoresha, n'igihe idashobora kugenderako. Mu gihe rero utari bwayikoreshe, igikurikira ni igiki? Uca ugenda hano hejuru ukaza kugira connect, wamara kugira connect baca bakuzanira MetaMask, ugaca uhitamwo. Mu gihe uriko ukora mu yindi wallet uca uhitamwo iyo wallet. Reka turabe uburyo bikorwa. Umaze gufyonda kuri connect baca bakuzanira wallet, twe turi muri MetaMask, uca utora MetaMask. Umaze gufyonda kuri MetaMask hejuru ica yiyugurura, kuko twari tumaze kuyikoreshamwo, ica yiyerekana hano yuko hariko ingodo, musanzwe mumenyeye bayita porte-monnaie, ingodo, portfolio abakunda kwivuga mu kirimi ca crypto-monnaie. Burya na crypto-monnaie ifite amaterume yayo. Nuko rero urabona ko hariho akamenyetso ka connection hagati ya portfolio hamwe na wallet yawe. Nuko rero ivyo biheze uca uza kubandanya ibikorwa vyawe bikujanye. Mu bikorwa rero dufise ama fonctionnalité hano muri Shadow project, Shadow Swap project, turafiseyo trading. Iyi trading naho umuntu aza kweshanja crypto-monnaie mu yindi, si trading za zindi batanga sinyare n'ibindi, oya, ni trading yo mu buryo bwo kweshanja crypto mu yindi, ni nko kudandaza. Nuko dufise earn, aha niho hari pool and farms ushobora kujana ugakoreraho stacking, canke se ukaprovidinga liquidité, ugatanga liquidité kuri projet. Protocol ya lend and borrow murabibona ko tuyifise hano, hariho izitaraba active, izi protocol zibiri ntiziraba active. Hama mugihe muza mwumva ngo bavuga ngo prevente, pre-sale, budukunda guca ngaha hari utubungu dutatu, hama ugaca ubona ama option ahari, ariko siho tugambiriye.
ugaca uza gukora iyo prevent. Tugaruke rero tuje hano kuri earn kuko aho dukorera stacking. Mbega bica bigenda gute? Reka dukomeze kuhanga amaso iyi video twigisha. Maze gufyonda ngaho kuri earn, nta kindi kintu kiza gukurikira nuko uca ufyonda kuri pools. Pools niho umuntu murayibona pools mwese, sinzi ko aka kantu mukabonye neza, ufyonze ngaha baca baguhereza pools, hama iyo pools ni nka kurya wagira ngo mining yo muri stake pools, hama bagaca bakuzanira aho uza gukorera iyo stacking, baguhereza page uza kubikoreramwo. Ufyonze ngaha kuri earn baguhereza pools, hama ugaca ugenda kubandanya igikorwa. Nuko bamaze kuyiguhereza uraduza ukaraba munsi hariyo amaproje atandukanye, reka tukibereke neza. Dufise Crest protocol token, nahone barayikora stacking, izimaze kuba staked, aho ushobora gukora stacking yindi, ariko twebwe tuza kwibanda kuri shadow, stake shadow. Muca mubona stake shadow, hariho uburyo bubiri bwa stake shadow, hariyo bita flexible APY, hakabonaho na locked APY. Aha rero flexible ni yayandi ushobora gukoramwo stacking uno munsi, ejo ushaka ugakuramwo, nka kurya dusanzwe dukora delegate. Ariko iyi locked APY ni yayindi ukoreramwo stacking yo mu buryo bwa lockup, ukuramwo mu gihe waganye. Bivuze ati nshizemwo 1 week, une semaine, indwi imwe, abatavuga ikirundi nibaza ko kibagora. 1 week canke se une semaine, uvuze ati nshizeho 2 semaines, canke ukavuga ati nshizeho 1 year, umwaka umwe, canke ukwezi kumwe, we ni wowe uza kubigena hano, ariko niho inyungu aba ari nyinshi cane. Umenye ngo aya ntuyakuraho ico kiringo wemeje kitarahera. Ikoroka iduga ayiwawe aguma ariyo, n'inyungu iguma bigenderako kuko aba ari locked. Nuko rero reka tuze kurabira hamwe uburyo bikorwa. Umaze kuhaza ufyonda kano kamenyetso hano, bigahita vyuguruka. Vyugurutse rero utari bwabikore uca ubanza ugafyonda ahanditse ngo enable, kugira ngo wugure connection y'iyo fonctionnalité na wallet yawe ijemwo, kandi biragutwara frais de transaction. Uca uza ngaha munsi ukaza kuyapuruva, umaze kuyapuruva hama ukabona kuza gukora ivyo bikorwa. Urabirihira rero, nta acte iri gratuit ibamwo. Hama maze urabona ko vyaciye bikunda succeed, baca batugura za fonctionnalité zibiri, hama tukaza kurabamwo iyo dushaka gukoresha. Flexible niyo sawa bivanye n'iki gihe turimwo, ariko rero n'abakora locked ni vyiza. Nuko rero twe twafyonze kuri flexible. Maze gufyonda kuri flexible, hano barakwereka balance, mfise 1 shadow na token yanje ciyandika no hejuru. Bashaka kuyestima en valeur ya dolare, reka turabe hano. Urashaka kuyestima en valeur ya dolare mu gihe iriko valeur, ariko ari ibintu vyinshi bataraheza gutunganya, kuko it's just at the beginning. Turi mu ntango, ntimugire ubwoba, ikintu cose kizomera neza cane. Hama hano urashaka kwemeza pourcentage 50, urashaka kwemeza 50, 75 canke maximum. Izo wipfuza gustakingamwo nizo wemeza. Wamara kwemeza ngaha max, je niyo nobahanura gukorerako, canke ukavuga ati ndakoresha 75 bivana n'ivyo ugomba gushikako, ugaca ufyonda kuri confirm. Umaze gufyonda kuri murantunga gato rero, ivyuma ntibisezerana, hari akari gaciyemo. Nuko rero ngaha nari nababwiye yuko umuntu akoze maze aba arivyo vyiza cane, hama agaca abandanya. Hano rero nta kindi gikurikiraho, uca uza ugafyonda kuri max, bisigura maximum, aho ufisemwo yose aca aza kwiyandika. Yamara kwiyandika ugaca ufyonda kuri confirm. Maze gufyonda kuri confirm, urarindira bivanye na network isanzwe irimwo, hama ukaza kwemeza ukapuruva k'ico gikorwa kija mu ngiro, bivanye ko nta kosa na rimwe uba ubonamwo.
nuko munsi urabona ko network imaze gukarikira uca ufyonda confirm, wamara kuyikonfirima mbega hakurikira iki? Hakurikira yuko ya stacking yawe ica ija mu ngiro. Stacking yawe imaze kuja mu ngiro nta kindi kiba gisigaye rero, uca ugenda kuraba yuko vyashobotse hama ukabandanya. Urabona yuko confirmation iranyaruka bivanye na network canke n'abagize n'abashoboye kuba bariko barakora kuri iyo website, ugaca usanga ni ibintu udaca udetermina wenyene ngo ndanyarutsa canke nitondeshe. Kuri iyo transaction urabona ko yabaye completed, ariko urashaka guconvertinga muri lock baguma bagategamwo cane kugira ngo ugaconvertinge, bisigure ngo baba bakeneye yuko ziva kw'isoko, ziva en circulation zikagenda muri stacking, niyo mpamvu uca ubona kenshi baguma bagutega hano hantu. Nuko rero udashaka kubikora, igikurikira niki? Uca ubandanya kuko igikorwa kiba cakunze, urabona ko hejuru vyashobotse, nta kindi kiba gisigaye, reka duce tuza kurabira hamwe aho umuntu abonera inyungu yiwe. Nuko rero aha urabona flexible ni bwa buryo twavuga bworoshe bwo kubikoresha, aha hari plus, aha rimwe aba ari kugira ngo uyakureyo, ushaka kuyakuraho yose, ahari plus naho aba ari kugira ngo wongezeko ayandi, hama ugaheza ugaca usubira muri wallet yawe kugira ngo uze kuraba ko ubutunzi bwawe bwifashe, ufise ayandi ushaka gushiramwo urashirako, utayafise naho uraca ugumiza aho nyene, hama video ikurikira tuzokwigana uburyo atora inyungu ayikuye muri shadow swap. Nuko icigwa cari ico, murantunga icigwa, nibaza yuko harimwo akaduciriyemwo, ariko tuzokomeza kugenda turigana buke buke dukosora aho bitagenda neza. Yaride Hadweka nkuko musanzwe mudukurikirana, mukomeze gukora subscribe mutumira n'inshuti zanyu kugira ngo ivyigwa biri imbere ntibize bibacike, bivanye ko turiko tugenda ahantu heza cane avec ino projet yacu. Imana ibahezagire, bye bye. Mufise ico mudushikiriza mwandike muri commentaire, ikibazo canke inyunganizi tuzoheza tubishure, ni kuri wa mwanya nyene. Sawa sawa.